Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai tumpi 18, a fate 15 ihsin 20 tiang. Nan unau pakhat nan parih a sual ahcun, va feh uhla a sualnak va sim uh. Asinain zohman ih theih loin nanmah lawng tong aw uh. Nan thu a lo ngai a si ahcun nan unau nan ngah sal a si. Asinain nan thu a ngai lo a si ahcun theihpitu pakhat maw, pahnih maw fehpi uh. Cathianghlim in sual puh awknak hmuahhmuah cu theihpitu pahnih maw, cu hnak tam maw um hai seh a ti vekin nan fehpimi cu thutheitu an si ding. Cule nan thu a ngai lo a si ahcun a thuhla pawl kim tein kawhhran hnenah nan sim pei. A netnak ah kawhhran ih thu khal a ngai lo a si ahcun amah cu khawvelmi a si lo ah siahkhongtu tlukah va ruat uh. Cun nan zatein ka lo sim, leilung tlun ih nan khammi cu vancung khalah kham a si ve ding. Cule leilung tlun ih nan thlahmi cu vancung khalah thlah a si ve ding. A dang ka lo sim hrih ding. Leitlun ah thlacam in nan dilmi thu ah mi pahnih nan lungkim tlang in thla nan cam a si ahcun, vancung ih a ummi ka Pa in a lo tuahsak ding. Ziangahtile ka hmin in mi pahnih siseh, pathum siseh, nan pumkhawm tikah nan hnenah ka um ve a si, tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Nangmah lawng ka thinlung duhmi le ka thangṭhat duhmi na si. Nang lawng ka thazaang ka ralhruang, nangmah nih lawng ka thinlung cawlhmuh. Nangmah lawng ka thinlung duhmi le ka biak duh bikmi na si. Sui le Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Tuihsun ni tiang nunnak damnak in petu Bawipa hnenah lungawi thu simin a hmin thianghlim thangṭhat tlang u sih. August ni 12 tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Matthai bung 18 cang 15 in 20 a si. A tawinak ka siar ding. Nan unau pakhat nan parih a sual ahcun va feh uhla a sualnak va sim uh. Nan thu a lo ngai a si ahcun nan unau nan ngah sal a si. Tuihsun ih siarmi Thuthang ṭha sungin kan ruah tlang dingmi ih ka hrilmi cu unau ngahsalnak dot thum ti a si. Minung leilung tlun ih kan nunnak ah hin kiang le kap ah rualpi thawn, hnaṭuanpi thawn, inn khat ah siseh, khua khat ah siseh, ram pakhat sungah siseh, tlangtlang lawnglawng kan rak si ih pakhat le pakhat pehtlaih awknak ah hin nitin a tluang ringring thei lo, remawk lonak tete le thu el awknak tete le thinlung hmuh awk lo tete khi a rak ol zet ṭheu. Khrihfa le Khrihfa lakah kawhhran pakhat sung khalah cuvek ih ti ai aw lo kan ti ding, asilole thinlung hmuh aw thei lo ih remawk lonak tete a suah caan ah ziangtin rualremnak kan la sal ding, ziangtin kan ṭangtlang sal ding timi hi a thupi zet ih tuihsun ih siarmi Thuthang ṭha sung hin a dotdot tein pathum in pe Bawipa Jesuh in. A pakhatnak cu, va feh awla a sualnak va sim aw ti a si. Kan parih a sualtu kha amah a mawh sawn sisi, amah sisi sual sawntu ka hnenah ra seh, ngaithiam i ra dil seh, rem awknak ra tuah seh ti khi minung lam cun kan hawl ṭheu, kan hngak ṭheu. Asinain cuih remawk sal theinak dingah a feh hmaisatu ding cu kanmah sawn a si. A sual lotu sawn, a mawh lotu sawn kha fiangten in sim, na parih a sual ahcun va feh awla ti a si. Remdaihnak tuahnak ah hin kanmah tu hi pok hmaisa ringring u sih. Kan awkam khal ṭong hmasa ko u sih. Kan kekar khal kal hmaisa ko u sih. Kan thinlung khal in duh hmaisa u sih. Amah hman ih i rem lo ahcun ka um thei ve ko ti mai ding khi kan si lo ih, Khrihfa ah u le nau kan si, khuasung khat ah u le nau kan si, ramram khat sungah u le nau kan sinak pawl kan zoh tikah remawknak kha hmasa bik ih a duhtu, a ṭongtu le a hawltu, a ṭuantu kan si ding kha Jesuh in in fial, va feh uhla ti a si. Kan parih sualtu i rat ding kha hngak loin kan parih mawhnak a tuahtu kha ngaithiam in ra dil kha hngak rero sawn loin kanmah tu kha pok hmaisa u sih. Remdaihnak sersiamtu ding, tuahtu ding hi kanmah hi hmasa kan si ringring timi hi pakhatnak ah kan thinlung ah cingkeng in thlun suak thei zuam u sih. Ziang ruangah tile remdaihnak kan tuahnak cun kanmah pahnih kan remawk ih tlunah Bawipa Pathian ih duhmi a si, na unau na ngah sal in ti. Kan ngah sal ding kha Bawipa ih a duhmi le in fialmi a si. Ṭhenṭhek awk lan timi kha Jesuh ih duhmi a si lo. Remdaihnak hrangah kan khul rang u sih, kan awkam zaang seh, kan kekal khal zamrang hram seh, kan thinlung in remdaihnak, remawk salnak kha duh ringring seh. A pahnihnak ah, nan thu a ngai lo sile, theihpitu pakhat maw pahnih maw sawm uh ti. Rual le pi thawn, culole khua le tlang ih thuhla a nei deuhmi, kum upa deuhmi, rinsan deuhmi thawn sawm aw in va feh tlang ding khal cu in fial. Himi ah a thupi cu pakhat ih remdaihnak kan tuah ih a ngah lo hmanah a hi tluk ka tuah ih a rem lo ahcu tawk zo, kan rem awk thei lo ahcu tawk seh ti mai kha si lo in a voi hnihnak tiang kha zuam ṭenṭo ding kha Bawipa ih in duhsakmi a si. Cucu ziangha ṭul? Thinsaunak le tangdornak, remdaihnak kha a si thei patawp ih hawl rero bet ding kha Jesuh in in forhfial. Kanmah lawng ih a ṭhat thei lo khal si le, sung le khat maw, rinsanmi upa pawl thawn maw, ṭuanvo neitu pawl thawn maw, va ton ih remdaihnak tuah ding kha, rualremnak tuah ding kha Jesuh in in fial a si. A pathumnak ah kawhhran pawlpi thaw khal ih remdaihnak tuah ding kha in fial. Zumtu kan sinak ah hua aw thiam ding le rem aw lo ih um ringring thiam ding kan rak si lo. Remdaihnak pawlpi hmin khal in tuah thotho uh si. Curuangah a thupi sawnmi cu hi pakhat le pakhat rualremnak le ngaithiam awknak le ṭantlangnak ding, ṭuantlangnak ding a suah theinak dingin a theitawk suah rero ṭul, pumpak in siseh, rual le pi le upa pawl thawn siseh, kawhhran hmin in siseh, rualremnak le remdaihnak kha a duhtu, a hawltu kan si ringring ding kha Bawipa Jesuh in in duhsakmi a si. Curuangah kannih in nitin kan nunnak ah hi kan kiang le kan kap ah kan rual le pi kan timi hman khi voihnih khat tete cu thinlung hmuh awk lo le rem awk lo tete a rak um ṭheu ko. Leilung tlun hi a famkim thei lo. Kanmah kan ṭhat ringring hmanah khattelei an baksamnak um ding, khattelei an ṭhat zet hmanah kanmah ih rin lopi, ruah lopi kan ṭong pangmi tla um ding, kan nuncan ziaza te ih khatlam thinlung a natter caan tla um ding. Curuangah kannih in nitin kan nunnak ah hin kan kiang le kan kap ah rem aw te le thinlung hmuh aw te ih tlangtlang, ṭuantlang, Pathian biatlang kan si ding hi Bawipa in in duhsakmi le in zirhmi a si. Cumi remdaihnak ah hin kanmah rori hi ṭuanvo neitu, a duh ringringtu le a ṭong hmaisa le a ngaithiam hmaisatu, kekal hmai a ṭhitu le kiang le kap ah remdaihnak tampi a sersiamtu le a tuahsuaktu si ringring cio a si. A hmin in thu ka sim nawn lo ding, a dungthlun in ka feh nawn lo ding. A rawngbawlnak hi ka bansan ding, ti hman in camsiat ih um dingmi ka si. Maw Bawipa, nangmah lawng hi kawk ding le thlun ding ka nei, ka nunnak a cem tiang ih ṭuan dingin hriakthih ih thlacam mi nen zomi ka si. Thuneitu pawl donak karlak le dodaltu ih soihnawmnak lakah An thinlung le an taksa tiang sual nih a hrawh hna. Lungthin ruahnak thianghlim a tlau, vawlei nomnak kawl in an vai e. An ton dingmi ruah zawn ah e, aw a poi tuk e. Hong kir ṭhan ko mino, leinomnak chungin na hmai ah thihnak le meilipi a um. Hremhmun mei chung luh hnu ahcun chuahnak lam a um lo. Ṭha tein von ruat ṭhan law, na kalnak lam hi. Vawlei nomnak tuah ruangah maw, zawtnak ṭihnung taksa ah an tuar. Ka duh lo e, tin el khawh lo, sual tuah man a si. No lio duhmi sual tuahnak nih ningzah thangchiat ṭahnak a chuahpi. A poi, a poi, nan i thim sual e, leng le val rual hna. Hong kir ṭhan ko mino, leinomnak chungin na hmai ah thihnak le meilipi a um. Hremhmun mei chung luh hnu ahcun chuahnak lam a um lo. Ṭha tein von ruat ṭhan law, na kalnak lam hi. Hremhmun kalnak ding lampi cu a kau a nuam a zawtu an tam. Hmanseh thlarau nunnak caah ṭihnung bik a si. Sertu Pathian zong hngal loin sualnak lampi a zultu mino. Lungdonghnak le muihnak khurpi na hmai ah um. Hong kir ṭhan ko mino, leinomnak chungin na hmai ah thihnak le meilipi a um. Hremhmun mei chung luh hnu ahcun chuahnak lam a um lo. Ṭha tein von ruat ṭhan law, na kalnak lam hi. Ṭha tein von ruat ṭhan law. Tuiṭum ahcun mimal le pawlkom thu run simnak ka nei ding. Milai khuasak dan cu ziangtivekin a si? Milai in a milai sinak le Pathian ih kawhnak thawn pehtlaih awknak a nei. Leitlun mi zaten Pathian hnenih feh dingin kawhmi kan si. In hnen duhdawtnak le Pathian duhdawtnak cu ṭhen theih a si lo. Mimal le pawlkom ih pehtlaih awknak cu ziangtivekin a si? Pawlkom pohpoh ih a thupi bikmi cu milai a si. Pawlkom thuṭhimnak ah innsungsang lo le pawlkom pakhatkhat tivek cu milai hrangah a um a ṭul tengteng a si. Hmunkhat sinak thupi ah tuahmi ram pakhatkhat ih pawlkom lo le leitlun pawlkom tivek hi a thupi zetmi a si. Thupi lem lo le dinhmun niam deuh pawl cu ziangtin pehtlaihnak tuah ding a si? Pawlkom sang pawl in pawlkom niam pawl cu a ṭul dan vekin bawm ding an si. A dikmi milai pawlkom cang dingin ziangmi a ṭul? A dikmi pawlkom si thei dingin dingnak le tawkzawn ruahthiamnak, a dotdot in manṭha neihnak le thlarau lam le leitlun thilri pawl upatnak ṭha tein neih ding a si. A bikin sualnak in milai nuntu khuasak dan a siatsuah asile thinlung thlengnak le nun thar neihnak ding hrangah siseh, Pathian ih thluasuah ngahnak ding hrangah siseh zuam a ṭul. Mizakip in ṭhatnak co thei dingin milai pawlkom dinhmun le umdan thleng khal a ṭul. Duhdawtnak cu a sang bikmi milai pawlkom awk dan pi a si. Hi thu cu Catechism of the Catholic Church cauk an lehmi sungih kan run lo simmi a si.